Halo Bolo, ini saya redikan mesin pecacah pakan ternak untuk ternak mentok dan ayam. Rangka atau pangkon dari besi siku yang sangat kokoh. Dinamo kita pakai penggerak sanyo 250 watt. Pisaunya memakai bahan plat gergaji selendang yang sangat tajam dan kuat. Kemudian kita memakai timba cat berukuran sekitar 20 liter. Untuk pembelian monggo langsung saja di CO.